Кызлар, менә каз юкка кар бигрәк кәрәк бит Рәмзия. Куймайлар Юк, юк. Хәерле сәгатьтә, изге нияттә, имин аман гына шулай башларбыз. Башлап та өлгермәсбез, бетерербез дә әле Алла бирсә. Монда егәрле кызлар килде. Безнең кызлар бигрәк уңган бит ул. Үзебезнең кызлар егәрле. Матурлык, муллык байрамы. Матур тормыш, якты көн байрамы бит ул каз өмәһе. Көзге муллык, көзге байлык, авылда каз өмәһе. Яше карты бала сага, шаугыр килә һәммәһе. Каз өмәһе байлык билгеһе бит ул. Әйдәгез, күмәкләшеп. Әйдәгез, әйдүк кызлар. Өмәбеҙҙе башлайыҡ, аласыҡҡа үтәйек. Әйдәгез, әйдәгез. Хәерле сәғәтләрҙә. Бисмилла. Әйдәгез, әйдүк, әйдүк. Бисмиллахиррахманиррахим итеп, Алла бирһә кайнап торган һуға шайтып бешекләп алабыҙ. Кызларга тиҙерәк, етеҙерәк, матурыраҡ йолҡолһон өсөн. Сәрия еңгә, хәҙер. Еңгә бирһәң иң беренсе уңа тейеш. Шулай, шулай, ҡулым еңел ул минең. Иң башлап менә хәрәм йөнен алабыҙ. Хәрәм йөнен Менә алып, хәрәм йөнө ошонда була. Менә ошо ерҙә була. Етеш Аны менә була, аяғында етеш ҡалған ҡанатындағы эре йөн, эре ниләрен алабыҙ инде. Менә хәрәм йөннәр ошолары була. Ҡарсыйлар, олар һөйләй торғайны, ни, бына һыуҙа йөҙөп баралар бит. Хәрәм йөннәр даже һыуланмай тиләр. Ҡаҙҙың былай ҙа йөнө һыуланмайҙыр инде. Хәрәм йөнө һыуланмай. Һыуланһа батыр ине ул. Һыуланмай ти торғайны. Етәү була тиләр хәрәм. Эйе, мына Һыуланма, мына хатта һыуға тығабыҙ. Мына эре ҡанатларын һыҙырабыҙ ҙа мендәргә ҡушабыҙ. Мендәр инде ҡупшы була, матур була. Йомшаҡ була, күпереп тора. Был ҡанатын инде бынан мин машинала йөрөтә торғайным был ҡанатты. Бөгөн беҙҙә ҡаҙ өмәһе, ҡаҙ өмәһе бөгөн беҙҙә. Ҡаҙ йолҡорға килгән ҡыҙҙар, уңыш юлдаш булһын һеҙгә. Хәйерле сәғәттәрҙә башланығыҙмы, ҡыҙҙар? Ҡаҙ өмәһе көҙгө муллыҡ, борондан килгән йола. Яҙын эшең нисек булһа, көҙөн дә шулай була. Шулай, Шулай. шулай, шулай. Яҙ көнө йүгереп йөрөйһөң бит инде. Ну, шулай, шулай. Бисмиллахиррахманиррахим, ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ башлайыҡ эшебеҙҙе. Шулай, шулай. Эшем, эшем, эш ҡары, дошман һүҙе тыш ҡары. Оҙой көнгә етмәһен, тиҙ үтһен, уңай үтһен. Бисмиллахиррахманиррахим. Амин. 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 Ҡаҙҙарығыҙ бигерәк матур, таҙа булып үҫкәндәр, ә йөндәре, ҡаурыйҙары мамыҡланып бөткәндәр. Шулай. Шулай матур булғандар. Разифа апайыбыҙ матур итеп ҡаҙҙарҙы үҫтергән, һайыҫҡан ҡарғаларҙан һаҡлаған. Эйе, шулай. Шулай, шулай, һаҡламаһаң булмай. Үҫә төшкәс, һыу буйҙарын бигерәк яҡын иттеләр. Күрше ҡаҙҙар менән бергә дуҫлашып та бөттөләр. Ҡыҙҙар, мамыҡтарын айырым, ҡаурыйҙарын айырым һалығыҙ. Быйыл ғына ҡыҙым менән кейәүем өйләнештеләр. Аларға матур итеп кенә мендәр эшләргә ине иҫәбем. Ул мин ҡабарып торған мендәрләрҙә беҙ кейәүгә сыҡҡан саҡта бит әсәйләр мендәр бирәләр ине, түшәк бирәләр ине, ҡаҙ мамыҡтарынан ғына эшләп. Ул мамыҡлы мендәрләрҙә, түшәкләрҙә йоҡлау үҙе бер рәхәт бит ул. Эйе, шулай. Мына был мамыҡтарҙан да Алла бирһә ике мендәр сыға әле. Бүләккә бик арыу бүләк буласаҡ. Шулай. Шулай, шулай. Эйе, Разифа апай, шул хәтлем өндәре матур булған. Йәштәр рәхәтләнеп иҙерәп йоҡларҙар инде. Эйе. Шулай, шулай. Ҡаҙ ҡанаты, ҡаҙ өмәһе йылдарына бер була. Үҙе йырлы, үҙе моңло. Ауыл шатлыҡҡа тула. Шулаймы? Шулай, шулай. Күңелле. Ҡыҙҙар, йырлашып та алайыҡ булмаһа, эшебеҙ ҙә көйлөрәк тә барыр. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Йырламайса эш бармай. Йырламайса эш буламы ни ул? Шулай, шулай. Ҡанаты ҡаурый, ҡаурый, ҡанаты ҡаҙ була. Ҡаҙ ҡанаты ҡаҙ була. Ил ҡанаты ҡаҙ була. Сит ерҙәрҙә күй йөрөһәң, үҙеңдән ерең ят була. Сит ерҙәрҙә күй йөрөһәң, тыуған ерең ят була. Ҡаҙ ҡанаты ҡаурый, ҡаурый, хаттар яҙырға ярай. Ҡаҙ ҡанаты ҡаурый, ҡаурый, хаттар яҙырға ярай. Уйнамағас та көлмәгәс, был донъя нигә ярай? Уйнамағас та көлмәгәс, был донъя нигә ярай? Ҡаурый йөнөн ҡыя юҡ, мамыҡ йөнөн тура юҡ. Шулай. Кейәүең шаҙра булып ҡуймаһын, тотҡаныңды таҙа юҡ. Әйттеме, ишеттеңме? Баҡса, һарай, аласыҡ, аласыҡты ҡарап сыҡ. Кетәкле ҡаҙ ояһы, ҡош-ҡорттарҙың донъяһы. Ҡаңғылдап ҡаҙҙар ҡайта, ҡыҙҙар ҡаҙҙар ярата. Ҡыу, ҡыу килеп ҡыуалар, ҡаурыйҙарын йыялар. Ана ҡаҙҙар бер көтөү ҡысҡыралар ға-ға-ға. Аңлайһыңмы ҡаҙ телен? Ҡаҙҙар әйтә көн ҡыҙыу, әйҙә киттек йылғаға. Ҡыҙҙар, һеҙ ҡаҙ өмәһенә килгәс, хәҙер мин һеҙгә ҡаҙҙар тураһында йомаҡтар әйтәм. Бергәләп йомаҡ ҡойоп алайыҡ. Һыу өҫтөндә һарымай, батмай ҙа, иремәй ҙә. Нимә икән ул? Сепей. Сепей. Ниндәй сепей? Һары. Бәпкә. Бәпкә. Афариндар. Тарағы бар, сәсен тарамай, урағы бар, иген урамай. Әтәс. Әтәс. Әтәс, әлбиттә. Томшоғо уның көрәк, исеме уның Өйрәк. Молодцы, афариндар. Тибенә лә соҡона, тамағы туймай, йәне тынмай. Тауыҡ. Тауыҡ. Тауыҡ, әлбиттә. Ай, афариндар. Беләһегеҙ икән. Бәпкәләрен сығарғанда шатлығынан бейей. Әтәс. Әтәс. Ҡаҙ, ҡаҙ, ҡаҙ. Ниндәй ҡаҙ? Ата ҡаҙ. Ата ҡаҙ, әлбиттә. Афариндар. Кемдә ул? Ҡыҙҙар, мәгеҙ әле ҡанаттарҙы тотоп, урамға сығып, бәхет юрап килегеҙ. Бына һиңә, аппағы, йүгерегеҙ. Йәгеҙ әле, ҡыҙҙар, әйтегеҙ, кем осраны юлыңда? Яҙмышың кем ҡулында? Миңә Үрге остағы инәй осраны. Эй, балаҡайым, зәхмәттән һине Насар күҙҙәрҙән һаҡлаһын инде Хоҙай. Ә миңә Флүзә апайҙың ире осраны. Эй, балаҡайым, һин ҡарт кейәүгә сығырһың ахыры. Тик борсолма, ҡарт ҡуйынында ҡалас бар тигәндәр боронғолар. Беҙгә күрше егет оҡшаны. Эй, балаҡайҙарым, һеҙҙең кейәүегеҙ үҙегеҙ кеүек матур, йәп-йәш кенә булыр, бәхетегеҙ генә булһын инде, балаҡайҙар. Ҡыҙҙар, хәлдәр нисек? Эш барамы? Һеҙгә эш түҙәме ни инде? Әҙерләп тә бөткәндәр. Эй, шәп булдыҡ, шәп йолҡтоҡ. Ҡыҙҙар, ҡаҙҙарҙың эшен бөтөрҙөк инде, хәҙер һыу буйына барып сайҡатып алып ҡайтайыҡ. Йәгеҙ әле, кемегеҙ һыу буйына бара ҡаҙ сайҡарға, ә кемегеҙ ҡала ҡаҙ майынан тәмле итеп ҡоймаҡ ҡойорға? Мин ҡалырмын инде оло кеше. Ҡоймаҡ майлап, ҡалған эшләрҙе эшләп, һеҙҙе көтөп ултырырмын. Китәм һуң, ҡайтығыҙ сайҡап. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, булмаһа беҙ китәйек һыу буйына. Ҡаҙҙарыбыҙ ҙа сайҡатып алып. Шығыр-шығыр ҡапҡаны шығырлатмай асмағыҙ. Ҡаҙ өмәһе булған ерҙә беребеҙ ҙә ҡалмабыҙ. Әйҙәгеҙ, егеттәр. Һаумыһығыҙ, барығыҙ, беҙҙән сәләм алығыҙ. Сәләм өмәселәргә, рәхмәт Разифа апайыбыҙға. Сәләм матур ҡыҙҙарға, өмә күрке ҡаҙҙарға. Әйҙәгеҙ, әйҙүк, егеттәр, килде менә ҡыҙҙар, ҡарағыҙ инде. Мин саҡырған инем аларҙы. Килеп тә еткергәндәр, рәхмәт яуғырлары. Йылға буйына әйҙәгеҙ, бергәләп барайыҡ. Ҡайҙа беҙҙең көйәнтәләр? Бына ошо ҡанат ҡаурыйҙарҙы ишек төбөнән йылғаға барып еткәнсе һибеп сығырға кәрәк. Теләк теләп икенсе йылғала ошолай ҡаҙҙар уңып торһон өсөн. Ата ҡаҙ барһын алдан, инә ҡаҙ барһын артынан, уларҙың артынан эйәрһен 30-лап 40-лап бәпкәһе. Ҡаҙ ҡысҡыра ҡыйғаҡ-ҡыйғаҡ, ҡанаттары ергә ҡойола. Уңһын, уңһын ҡаҙҙары тип ҡаурыйҙары һибелә. Бына ошолай һибә-һибә барабыҙ йылғаға тиклем. Донъялар имен булһын. Амин, шулай булһын. Ямғырҙар яуып торһон. Амин, шулай булһын. Көндәр ҡояшлы булһын. Ҡаҙҙар булып ҡайтығыҙ, ризыҡ та булып ҡайтығыҙ. Амин, шулай булһын. Ҡояҡ ҡаҙ ҡысҡыра, ҡаурыйҙарын йәлләмә, уңһын, уңһын ҡаҙы тип, бына шулай һипкелә. Эйе, ана шулай. Бына шулай һипкеләбеҙ, ҡыҙҙар. Әйҙәгеҙ, әхирәттәр. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар. Бында һипкәндәр бит. Талығып китһендәр, әйҙәгеҙ әле ҡаурыйҙарҙы ошонда ағыҙайыҡ, ҡаҙҙар уңһын өсөн. Ҡаурыйҙары, ҡаурыйҙары китһендәр һыу буйына. Ҡаҙҙарыбыҙ килә йыл, уңһындар йыл буйына. Эй, ҡаҙҙары ла бит ҡаҙҙары. Ҡаҙ ҡайҡайҙар беҙҙең ҡыҙҙар. Ҡаҙ ҡайҡайҙар беҙҙең ҡыҙҙар. Ҡулдары эшкә ята. Рәхмәттән башҡа ни әйтәһең? Афарин, молодец. Айыуҙар осто, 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 аҡҡоштар осто, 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 ҡаҙҙар осто, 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 хайуандар осто, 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 өйрәктәр осто. Байрам күңел асайыҡ әле, йырлайыҡ та бейейек тә бейеп алайыҡ әле. Күңелле, күңелле. Егеттәре армияла эшкә уңмаҫтары. Ҡаҙ өмәһе ҡаҙ ҡанаты йылдарына бер генә, ғүмер буйы онотолмай тыуып үткән ил генә. Күңелле, күңелле, беҙҙең донъя буйҙары, егеттәре армияла эшкә уңмаҫтары. Күңелле, күңелле, беҙҙең донъя буйҙары, егеттәре армияла эшкә уңмаҫтары. Әйҙәгеҙ инде, ҡыҙҙар, хәҙер ҡайтайыҡ. Сәй табынына. Ҡаҙҙар ҙа туйғанды. Ҡаҙ ите ләбеште. Мына хәҙер ҡунаҡтарҙы, өмәселәрҙе ҡаҙ ите белән һыйлап, ашлар бешереп, ашап, һыйланып алабыҙ, Алла бирһә. Һимеҙ матур булған ҡаҙҙарың, Разифа. Һауыма минем тыуған ауылым, ҡайынлы урмандары шул. Һауыма тәүләп һөйөп үткән алҡышлы урамдары. Һауыма тәүгелә һөйөүе менән атлаған урамдары. Мына балам ҡарай, Аллаға шөкөр, хәҙер 90 йәштәмен. Өҫтөмдә кер төшөрмәй, тамағымда ас йөрөтмәй, ваҡытында әҙерләп ашатып тора, ҡәҙер итә, хөрмәт итә. Аллаға шөкөр, Алланың рәхмәтендә булһын, иҫән-һау йәшәһен, балаларының изгелеген күреп ултырһын. Минән теләк шул. Рәхмәт. Ҡара йомғаҡтай бәпкәнән аҡ матур ҡаҙҙар үҫкән. Әйтерһең, ҡарҙар аҡлығы шул ҡаҙҙарға ла күскән. Ап-аҡ ҡаҙ мамыҡтарынан сигеүле мендәр була. Көҙгө уңыш муллығынан беҙҙең табындар тула. Ҡыйғаҡ-ҡыйғаҡ ҡаҙ ҡысҡыра, ҡараштары күктәрҙә. Бөгөн беҙҙә ҡаҙ өмәһе, байрам беҙҙең күптәргә. Молодец, молодец, молодец. Ҡайҙа һайрай һандуғас, көнйәп буйы туғайҙа. Көҙ еткәс өмә яһайҙар, ҡулдары етте былайҙа. Ҡаҙ сайҡайҙар беҙҙең ҡыҙҙар, көнйәп буйына йөрөп. Эш бөткәс, күңел аса, гармунда уйнап көлөп. Бына шулай күңел аса беҙҙең ауыл ҡыҙҙары. Эштә лә маҡ бирмәйҙәр, гөрләп тора ҡырҙары. Бына ҡыҙҙар, ҡаҙҙың бәлеше лә бешеп сыҡты, бәлешенән дә ауыҙ итәйекләр. Бик һәйбәт эшләнегеҙ. Барыһынан да ауыҙ итергә кәрәк инде. Рәхим.